Konsellu Imprensa ofisialmente oferese formasaun data jornalizmu ka jornalizmu dadus ba jornalista mídia imprime no eletrónika iha Timor-Leste, hamutuk na'in 30, atu haklean koñesimentu hodi rekolla, analiza no interpreta dadus bainhira prodús notísia investigativu. Konselleira Konsellu Imprensa, Susana Cardoso, iha diskursu ba abertura formasaun ne'e hatete, dezenvolvimentu jornalizmu profisionál tenke la'o ho mudansa teknolojia no transformasaun dijitál, tanba mídia hola papél importante ba promove transparénsia, akontabilidade no demokrasia, liuhusi informasaun ne'ebé mak loos no kredivel. Tuir konselleira Susana, durante tinan hira kikus ne'e, Konsellu Imprensa organiza ona formasaun investigative reporting, fact-checking, news feature, planu negósiu, no daudaun realiza tan formasaun ba data jornalizmu ne'ebé mak sai nesesidade boot iha era dijitalizasaun. Ba dala uluk agradese ba Aman Maromak, tanba nia bensaun no nia grasa, ita bele hahú hamutuk fali iha fatin ida-ne'e ho isin no saúde di'ak. Iha oportunidade ida-ne'e, ha'u hakarak atu agradese no apresiasaun aas ba nonu Governu Konstitusionál, ne'ebé kontinua hatudu kompromisu no atensaun boot ba dezenvolvimentu mídia iha Timor-Leste. Hanesan ai-horis ida ne'ebé presiza bee no loro-matan atu bele moris no fó nia fuan, nune'e mós mídia presiza apoiu, investimentu no vizaun atu bele sai forte, independente no profisionál. Ho apoiu governu nian, Konsellu Imprensa Timor-Leste bele kontinua organiza programa formasaun sira atu hasa'e kapasidade jornalista sira-nian. Nune'e, durante tinan ida-ne'e, Konsellu Imprensa realiza ona formasaun kona-ba investigative reporting, fact-checking, news feature, planu negósiu, no ohin loron ita hahú tan formasaun kona-ba data jornalizmu ka jornalizmu dadus. Karik ha'u sala, diretór DADM bele korrije. Formasaun hirak-ne'e la'ós de'it hasa'e koñesimentu no kapasidade jornalista sira-nian, maibé mós hodi hametin jornalizmu ne'ebé independente, étiku, profisionál no bazeia ba evidénsia. Iha formasaun ida-ne'e, mai ita hotu fahe ba malu koñesimentu, tanba ha'u mós sei sai hanesan formandu, no esperiénsia ne'ebé ita ida-idak iha ona. Ba treinadór husi Indonézia, selamat datang kembali di Timor-Leste. Semoga dengan hamutuk ho nia, mai ita aprende koñesimentu foun iha era jornalizmu dadus. Ita hotu hatene katak governu aprova ona programa subvensaun ba média nasionál sira, horisehik ha'u halo enkontru ho SECOMS, ba média, ba etapa dahuluk nian, ba média sira ne'ebé seidauk karik, sei etapa segundu, ne'ebé ke sei halo, sei mós hasoru ho SECOMS. Ida-ne'e la'ós de'it apoiu finanseiru, maibé mós hanesan konfiansa boot ba média atu hala'o nia mandatu hanesan kontrolu sosiál. Ita labele konsidera subvensaun ne'e hanesan parte ida ne'ebé ke média sira fó atu ita taka ibun ba ida-ne'e. Tanba ne'e, iha fatin barak, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sempre ezije ba ita oinsá halo investigativu reporting, ka ita halo investigasaun ba kobertura sira. Aleinde kontrolu sosiál, hodi prodús kobertura investigativu ne'ebé kle'an, independente no serve interese públiku. Nu'udar ema ne'ebé servisu iha área média, ha'u sente kontente tanba governu hatudu fiar ba jornalista sira atu kontinua buka verdade, deskobre problema sira ne'ebé afeta boa governasaun, no haforsa transparénsia no akontabilidade. Iha era dijitál ne'ebé muda lalais, dezenvolvimentu teknolojia no intelijénsia artifisiál muda ona maneira ema buka, simu no transforma fahe informasaun, transforma ka fahe informasaun. Loron-loron informasaun lubun boot sirkula. Enkuantu konselleira Konsellu Imprensa aproveita oportunidade ne'e hato'o apresiasaun ba Governu Konstitusionál dasia ne'ebé kontinua fó apoiu ba dezenvolvimentu média, inklui programa subvensaun ba média nasionál, nune'e mós hato'o agradese ba treinadór husi nasaun Indonézia ne'ebé mai ona fahe koñesimentu kona-ba metodolojia jornalizmu dadus ba jornalista timoroan. Entretantu, jornalista husi Média Demokrasia, Nelson Batista Ferreira, reforsa formasaun dadus jornalizmu ne'e importante ba jornalista timoroan sira atu iha koñesimentu kona-ba tékniku rekolla no analiza dadus ba informasaun ne'ebé rekolla. Nia afirma, Espera liuhusi formasaun hahú dia 4 to'o dia 7 fulan Agostu, tinan 2026, ho sesaun teoria no prátika, bele sai lisaun importante ba jornalista timoroan atu hala'o knaar investigativu ne'ebé klaru, kredivel, no bazeia ba evidénsia. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.